Helo, a chroeso nôl i'r shed. Wel, risotto gwyrdd sydd gyda fi chi prynawn, sef risotto gyda cennin, pys fydd y pewi, a wedyn asparagus. Felly cyfuniad hyfryd o lysiau o'r ardd, rhai o'r rhewgell. A beth dwi'n gwneud i ddechrau'r broses yw just torri winwnsyn, sef yr cenhinen yma, ond nid winwnsyn normal y tro'n iawn hefyd, ond torri'r cenhinen mewn i ddarnau bach a'i ddechrau ffrio fe mewn bach o menyn a olew'r lewydd, neu olew blodau'r haul, neu rhyw cyfuniad fel yna sydd gyda chi. Okay? Yr olew chi'n defnyddio gan amla. I ffrio fe tan bod e'n dechrau meddalu, ond dim yn lliwio gormod. A mewn fan hyn hefyd, dwi wedi ychwanegu 2 ewyn o alleg, a galleg yn dda i ni, os na chi'n hoffi fe, llwch chi adael hwnna mas. A beth dwi'n gwneud nawr yw ychwanegu bach o stoc lysiau sydd gyda fi fan hyn, tan bod gwylod y sosban fel yna, just gyda bach o globaniaeth ar gwylod, a wedyn fi'n mynd i ychwanegu'r reis. Ar y borio sydd gyda fi fan hyn, mae hynna'n cael mewn, a dwi jyst yn mynd i llon cwp hanner, 200 gram o reis. Nawr, os nag chi yn gallu cael gafel yn y reis yma, defnyddiwch fathau reis pwdin reis, neu llwch chi defnyddio, chi'n defnyddio pastas bach, orzo, neu chi'n hyd yn oed yn defnyddio pearl barley. Mae'r broses gwmwys yr un peth, ond chi'n defnyddio rhywbeth gwahanol. Fi'n siŵr hyd yn oed llwch chi defnyddio reis cyffredin arferol, okay? Ond falle bydd e ddim cweit mor hyfennog a risotto traddodiadol. Nawr, ni jyst yn ffrio hwn am tymor bach, jyst twymo'r reis na i gyd trwyddo, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu ble ni yma, yr stoc, dyferyn o stoc, a wedyn glased o win gwyn. Nawr, nes i hwn wrth diwetha, a oedd ddim gwyn sbar gyda fi, so fe ddefnyddiais i bach o seidir, a mae hwnna yn gweithio'n gret hefyd. Ond mae'n werth dod i gwyn neu seidir, achos mae'n rhoi dyfnder blas, a mae'n sydyn reit, mae'r arwg yn mynd fan hyn nawr yn hyfryd. So, drown ni hwnna lan twy bach, a wedyn ni'n goffa cadw troi hwn, okay? Mwyn i'r reis na i gael i gyfuno gyda'r winwnsyn, a i'r dŵr i gael ei amsugno ar y gwyn i gael ei amsugno yn slow fach wrth bod e'n sychu, ni'n ychwanegu bach fwy o stoc tan bod y cyfan yn dechrau mynd yn eitha silky a bod y reis wedi coginio. Mae hwnna ddigon rhwydd, okay? Fi sy'n checio fan hyn bod fi wedi gadw dim byd mas, nadw, ond fi jyst yn moyn gweithio chi, os nag oes garlleg gyda chi gyda llawer hyn o bryd, llwch chi ddefnyddio garlleg mewn tiwb fel hyn, mae hwnna ddigon rhwydd i ddod i mewn. Reit, so ar ôl rhyw 10 munud, okay, bydd gyda chi rhywbeth sy'n disgwyl mwy tebyg i hyn, fe dwymo ni hwn lan, dwi wedi coginio hwn rhyw hanner awr yn ôl, okay? Gwmwys yr un broses, a fel chi'n gallu gweld nawr, mae wedi newid, mae wedi ensugno yr stoc a'r y gwyn gwyn i gyd, okay? Os na i flasu fe nawr, mae llwy bach gyda fi fan hyn, mae'r reis wedi meddalu ac wedi coginio. Nawr, erbyn hyn, llwch chi ychwanegu tymed bach mwy o'r stoc, a dyma pan byddwn ni'n ychwanegu yr pys. Na gyd fi'n gwneud fan hyn yw dod y pys mewn dŵr berwedig. Dwi'n wedi coginio nhw, maen nhw yn amrwd, ond maen nhw wedi dadleth. Okay? A wedyn, peth o'r mange tout, fi'n mynd i drial just torri rhain trwyddo yn tamed fel yna. To, jyst ddim eisiau coginio nhw, mae'n rhoi crunch hyfryd i'r ddish. Yr asparagus dwi wedi coginio, dwi'n just torri i gwylod mewn ffwrdd fel yna, i berwi nhw am ryw 3-4 munud maximum, okay? A dyma nhw fan hyn. Felly jyst yn dod i'r hynna ar y top to dwi'n mo trwyddo. Nhw dal yn weddol dwi'n jyst yn dod i dan o fel yna. A wedyn mater o ffindo bowlen fach, neu blat, fel hyn. A siwrne, neu di twymo trwyddo, bod ni'n dechrau i weini fe fel hyn. Os ydych chi'n licio fe'n eitha cawslyd, dwi'n chi'n ychwanegu caws miwn i'r sosban, fel hyn, caws parmesan, neu dwi'n chi jyst ychwanegu fe ar y diwedd, just fel yna. A wedyn gosod ambell un o'r asparagus ar y top, i ddisgwyl yn hyfryd. Os ydych chi'n gael un bach arall mas. Dyma ni fel yna. Okay. So i orffen off, bach o caws parmesan to dros y top fel yna, a i orffen yr cyfan, a gyda ni bach o'r shoots bach pys fan hyn o'r ardd i ddisgwyl yn bert ar y top, a falle ambell ddeilen mintys. A dyna ni, risotto gyda ffys a asparagus.